Ita hotu hatene katak iha jogu segunda divizaun ne'e, ita atu halo preparasaun atu di'ak liután ne'e labele tanba jerál lalais. Jerál loron tolu de'it ne'ebé, ha'u nu'udar treinadór, no lidera ekipa fiar, ha'u tenke buka maneira oinsá para atu preparasaun. I agora daudaun ne'e ami preparasaun di'ak, di'ak i di'ak hodi, preparasaun di'ak hodi kontra atu joga hasoru kontra FC Nagaru. I ha'u hatene katak ekipa Nagaru ita hotu hatene, ekipa Nagaru la'ós ekipa ne'ebé ke ki'ik, ekipa ne'ebé ke boot uitoan iha segunda divizaun, i nia mai ho materi jogadór ne'ebé ke di'ak, estranjeirus mós iha, ne'ebé ha'u nu'udar, ami nu'udar ekipa fiar, ami preparadu hodi kontra FC Nagaru iha dia 3 agora. Ohin ekipa Nagaru rasik mós deklara katak sira sei atu jogu ne'e durante atu gaña pontu tolu husi ita-boot sira, para poin ita-boot sira nia parte. Oh, oke. Kona-ba ekipa hotu-hotu fiar an. Fiar an tanba ita haree jogu ne'e foin mai to'o iha klaran, sira hetan nia rezultadu ne'ebé ke no fim ha'u. So ohin Nagaru dehan nia mak pa, nia fiar an bele hetan 3 pontus, i ha'u mós agora ohin responde. Ami preparadu, i ita sei haree jogu dia 3. Ha'u sente jogu dia 3 agora jogu ne'ebé ke furak. I ami sei halo jogu ne'ebé ke furak kontra FC Nagaru. Treinadór, ita hatene katak agora ne'e pemimpin klasementu husi pool husi ita-boot sira ne'e, ita-boot sira mak lidera ho 6 poin. Iha esperansa para atu hakat ba primeira divizaun ka? Fila fali hanesan jogu primeiru kontra AD Vila Ataúro, iha ne'e ha'u fila fali ha'u-nia fuan, klube hotu-hotu mai esperansa ne'ebé ke hakarak ba primeira divizaun. Ne'ebé, ami mak agora ekipa iha pool A ne'e ami mak lidera, i ami mai servisu tan, ami servisu maka'as para ultrapasa. Mehi besik, ami mehi, ami sei la tuur de'it, tuur no de'it, maibé ami sei halo esforsu para juntu. Mehi ne'ebé ke agora ami hakarak ba primeira divizaun. Oke.